Ang Ginoo madahaiyo. Pagbahasa ti kangan santos nga ebanghelyo, sumalakan San Lucas. Napuno han Espiritu Santo ni Zacarias nga amay ni Juan, nga namulong hiya han mensahe han Dios. Dayawata ang Ginoo, ang Dios san Israel, inanhi hiya in pagbulig ngan pagtalwas an iya katawhan. Naghatag hiya hingamhanan nga magtaralwas para aton, nga tuli ni David nga iya surugoon. Nagsaad hiya ang maihana nga panahon, pinaagi han iya baraan nga mga manaragna, nga tatalwason kita tikang han aton mga kaaway, ngan tikang han gahom hadton nga tanan nga nagdudumot paaton. Nagsiring hiya nga maluluoy hiya an aton mga ginikanan, ngan manunumdum hiya an iya baraan nga ginsaaran. Nagsumpa hiya kan Abraham nga aton ginikanan, nga nagsaad nga babawion kita niya ikang han aton mga kaaway, ngan tutugutan kita in pag-alagad ha iya. Hinwaray kahadlok, base mabaraan ngan magmatadong kita ha iya atubangan. Ang tanan nga mga adlaw an aton kinabuhi. Tatawgon ka, anak ko, nga manaragna han gihataasi nga Dios. Mag-uuna ka han Ginoo in pag-andam han dalan nga iya aagian. In pagsumat han iya katawhan nga matatalwa sira pinaagi in pagpasaylo an ira mga sala. Maluluoy ngan mapuangoron an aton Dios. Ipapasirang niya aton an adlaw an katalwasan. Ngan masanag tikang halangit nga dahadton nga tanan nga nag-uukoy dida an masirom nga lambong an kamatayon. Apagtugway haaton ngadto adalan an kamurayaw. An ebanghelyo an aton Ginoo. Pagdayawon ka, Kristo.